Bia kä mal kä Nuɔr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruac banɛ jɛ liŋ. Ca lat ni ɣöö ca nɛy ŋuan ca kɛ näk rɛy thurbiɛl kä Duk County. Ɛn walɛ, cäŋ kɛ 17 kɛ pay 3 ruɔ̱n 2024. Ɛn lɛr ban liŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ni ɣöö ca nɛy ŋuan näk rɛy thurbiɛl rɛy wec kä Duk County kä Jonglei State. Kä ca nɛy bärɔw ca kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ti di̱t ɛlɔ̱ŋ ɛ rɛy thurbiɛl ɛmɔ. Ci Duk County Commissioner kiɛ kuäär ni Peter Lat Jɔr Col cɛ ruac cɛ mɔ lat ɛn ɣöö nɛ thurbil mi tekɛ kuak Nyagathä, mi wee rɛy wec kä Uror County cua jɛ päth rɛy wec kä Pok Tap Town. Ɛn thurbil mɔ te thok kɛ rɛydɛ, te ŋɔaa rɛydɛ, te nup kiɛ cual nup kä tekɛ rɛydɛ. Ɔ kɛn tin kɔn in kapɛ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn in kɔn in jäl kɛ jɛ. Kam Duk Payuel kɛnɛ Duk Panyaŋ. Ɛn rɛy thurbiɛl mɔ, cua nɛy ŋuan cua kɛ näk thi̱n, kä cua nɛy bärɔw cua kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ti di̱t gua̱a̱th ɛn ca kɛ duac mac thi̱n rɛy thurbiɛl mɔni. Ni kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ tëëkɛ wut mi ca lat ben ɣöö ca näk, kä ca ciek dɔ̱diɛn bä kɛnɛ gatdɛ mi tɔt ca kɛ pec. Kä Ayuel Di̱t buma kä Duk Padiet Payam ca wut mi cɔalɛ Malɔ Par Gatjaŋ ca jɛ näk, kä ca ciek mi tekɛ gat mi tekɛ pɛth bakɛl ca jɛ pec bä. Kɛn itin kɔn ti mɛk na ca lat ɣöö kɛn kɛ Murleni kiɛ kɛ Jɛpɛ kɛn itin kɔn path kɛ na dee duɔ̱p, kiɛ kɛn itin kɔn ti lat kɛ rik ti ce̱tkɛ ti ti. Kɛn itin ti, kɛn itin kɔn tin ci riɛk kɛ jek nɔ rɛy wecin wi̱ni. Ci na ruac kɛ kumɛ Greater Pibor Administrative Area ci kɛn lat nɔ kui̱c kɛnɛ. Kui̱c kɛnɛ kɛn kɔn ci na wä näk ɛn wi̱ni. Nɔmɔ ci kɛn lat duŋ nɔ ca ŋa̱c nɔ kɛ Jɛpɛ ni kiɛ kɛ Murle kɛn itin kɔn tin nak kɛ nɛy ŋuan kɛ pɛc kɛ gaat, ca ruac mɔ ca jɛ lat. Jɛ lɛ dan dee kɔn liŋɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kɛ jɛn channel ɛmɛ di jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn. Kɔ dee lɛr ti ti dee kɛn kula cup gua̱thni tin gɔ̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n. Bia tekɛ mal, bye bye.